Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa alaz zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, gurram muhajjalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alladzina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dzunubana wa qina adzabannar. As-sabirina was-sadiqina wal qanitina wal munfiqina wal mustaghfirina bil ashar. Sadaqallahul adzim. Jamaah subuh yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah, asukkurukeng tenrigangka ripangolo ri sesi arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba engkani nawerengngi Puang Allah Ta'ala awatangeng, kekuatan, nawerengngi Puang Allah Ta'ala cenning ati, hidayah, nawerengngi Puang Allah Ta'ala teppe' keyakinan, terutama nawerengngi Puang Allah Ta'ala jappa-jappang adisi-disingeng, sehingga pada engkaki ringengiwi akkajeta. Isalaiwi bola tudangetta, nengkaki bali pangubbina Puang Allah Ta'ala, iyanaritu melaksanakan salat subuh. Alhamdulillah, kita telah selesaikan dengan berjamaah. Tennapodo sininna pakkasuyatta, sininna amala madecetta natarima lempu Puang Allah Ta'ala. Saba nasabari, nawerengngi Puang Allah Ta'ala dua amofekeng. Amofekeng ri lino, asalamakeng ri lino, makkotoparo asalamakeng tongeng-tongengnge, amofekeng tongeng-tongengnge, matti ri akhirat insyaallah. Amin, amin ya rabbal alamin. Salawat dan taslim mari kita kirimkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, iye makkekkuewe yuttamaini bulan Sya'ban. Alhamdulillah. Makkebettuangngi makkada, kita sudah meninggalkan bulan Rajab dan tinggal satu bulan lagi kita akan memasuki bulan suci Ramadan. Jamaah yang dimuliakan Allah, engka narampe Nabitta makkada, engka uleng terkadang yallupai. Yallupaiwi nasaba okko pallawangenna dua uleng malebbi monro. Antara bulan Rajab dengan bulan Ramadan. Uleng malebbi aga iyaro? Aine uleng Sya'ban. Magi riaseng uleng malebbi? Nasaba okkoni Nabittae pada bulan Sya'ban, ternyata semakin meningkatkan ibadahnya dari bulan Rajab ke bulan Sya'ban. Yasengngi mega pakkasianna Nabitta ri wettunna uleng Rajab, ketika masuk bulan Sya'ban semakin ditingkatkan. Magai? Nasaba menghadapi bulan yang mulia, bulan yang termulia, bulan Sayyidul Ayyam, sudah Sayyidul Syuhur, iyanaritu bulan suci Ramadan. Beberapa hadis yang dikemukakan oleh keluarga dekat Nabi, makkedai, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu hatta yaftar. Makkedai Nabitta, hatta naqula la yuftiru. Iyaro keluarga dekatna Nabitta naitai bagaimana keadaan Nabi ketika masuk bulan Sya'ban. Makkedai keluargana Nabitta, yasumu, apposangenna Nabitta wettunna uleng Sya'ban, samanna de nengka nabuka. Iya. Onro egana posana Nabitta wettunna tama uleng Sya'ban. Magai natalitiwi to panritata? Makkeda magi na mega ladde puasana Nabitta wettunna uleng Sya'ban? Nasaba itu ancang-ancang prolog untuk memasuki bulan Ramadan. Aye makanja yala akkaciureng ye. Makkeda ero narekko to mappuasa matu siuleng kalipu ketika masuk bulan suci Ramadan, itu amal yang berat. Amal yang berat. Narekko de napabbiasa tau mappuasa, marejjing. Tapi ketika bulan Rajab, engka memang puasata koro, masuk bulan Syaban, itambai siegana, nanti masuk bulan suci Ramadan, malemma ni. Itu sudah mudah sekali. Tapi narekko pappuasa sunnah tu tauwe, tidak ada yang sulit, degaga marejjing. Ya. Narekko pappuasa sunnah tauwe. Oleh karena itulah, ipalemba-palemba ni. Makkeda bulan Syaban ini minimal engka puasata. Ya. Ada sahabat saya itu nacciori wero. Ketika bulan Rajab, setiap Senin, Kamis, Senin, Kamis selalu puasa. Masuk bulan Syaban, natambai-tambai si. Senin Kamis, Senin Kamis, ditambah lagi nanti hari putih. Ditambah lagi nanti pas hari putihnya itu, tambah toni nisfu Syaban. Nah, kan nanti hari putihnya tanggal 13, 14, 15. Nah, 15-nya itu ya kate-kate ni koro. Ya kate-kate ni mappuasai dan memperbanyak ibadah. Pakanjaki ibadata. Magi ni akkate-kate okoro. Ternyata di dalam bulan Syaban ini, okkoni ulengnge ilapor amalatta. Itu laporan amal kita, catatan amal kita, ada laporan mingguan, laporan pekanan. Iku magai essona Kamisie. Makanya Nabitta ketika hari Kamis mappuasai, magi tanai, magi na to mappuasa essona Kamisi. Makkedai Nabitta, saya ingin ketika hari Kamis itu laporan terakhir amal saya dalam keadaan puasa. Ada laporan tahunan. Laporan tahunan itu ketika bulan Syaban. Sininna catatanna malaikat Rakib dengan Atid itu diserahkan itu ketika bulan Syaban untuk dilaporkan kepada Allah. Meloi Nabitta catatan akhir bulan itu, catatan akhir tahun itu adalah dalam keadaan puasa. Oleh karena itulah, makanja tu narekko catatan akhir kita, catatan akhir amal kita dalam keadaan beribadah. Sama dengan catatan akhir amal kita ri wettutta mate. Ri wettutta akhir-akhir hayat kita, makanja okoro catatan, makanja okoro catatanna amalatta. Ini kemarin ada salah satu pengajian, saya sampaikan bahwa ye paniasa tu to kanja tongeng-tongeng tauwe. Narekko akhir hayatnya dalam keadaan husnul khatimah. Okkoni tu tongeng-tongeng tau itu. Nasaba uppanna-uppanna catatan akhirnya, catatan akhir hayatnya itu, engka dosa napigau, maka dena yaseng to kanja. Nasaba makkeda Nabitta, "Innamal a'malu bi khatimiha." Majeppu amala kaminang nabbilangi Puang Allah Ta'ala yang diperhitungkan Allah. Bi khatimiha. Accappurenna atau tongetta. Akhir hayat kita. Contoh. Paccappurenna amalatta koro, engka catatanna malaika e koro makkada, wettunna macawe mate, engka sempajang de napegaui. Engka sempajang perlu de napegaui. Tame wettu sempajangnge de nasempajang. Gangkana depa nassempajang subuh namate. Tette 6 ele namate. Depa nassempajang subuh namate. Magani ko makkero? Engka catatanna malaika akhir hidupnya, engka dosa loppo napegau. Dosa aga ro? Dosa tetta sempajang. Makanya hati-hati ki okoro. Iyanatu Nabitta neloreng laddai pammulanna wettu yonro massempajang. Engka siddi sahaba namanya Ibnu Mas'ud, makkutana ko Nabitta, makkeda, "Surona Puang Allah Ta'ala, tegaro amala kaminang malebbi?" Makkeda Nabitta, "As-salatu ala waqtiha." Sempajangngi ri pammulanna wettuewe. Makanya narekko engka sahabatta, apalagi anggota jamaata, pabbere jamaah Al-Ansar ini, ketika dia sakit, loki okko bolana, yarega rumah sakit mitai, di besuk itu, di samping yakkutana-kutanai keadaanna, takkutana-kutana toi. Narekko makkunrai padatta makkunrai tabbici-bici, makkeda pada kunrai, wettu sempajangi makkekkuewe, loni massempajang. Tapudang lalo makkoro. Magai, yakkitorengngi ro sahabat taro, teman karib kita selama ini, engka sempajang parellu, de napegau'i namate. Ajakka mana ponco sunge'i. Jadi itu narekko tolommi tau malasa, takkutana lalo iro. Apalagi narekko sahabatta, sahabat dekat kita peringerangi ro. Ajakka mana kasi to malasa maponco sunge'i. Engka sempajang natetang, namate. Makanya taparengngerangi. Iye ku makkedai, taddampenga pada kunrai. Limangessoni kasi dewa sempajangnge. Udah lalo maka assempajang laloki pada kunrai. Assempajang laloki. Iye ku makkeda de kasi ulle motoe. Aja na toto. De ulle gesawe, utayammengiki. Makanya beberapa pengajian ini saya sampaikan, yero idi pabbere jamae, passadiaki alat tayamum ko bolata. Aga ro alat tayamum, Bu? Bu? Passadiaki labbu tana ko bolata. Engka naga labbu tana tapassadia? Jadi tabe Budi, idi bapak-bapak e, akkabbuaki labbu tana. Iku kumai di Indonesia ye magampang ladde yakkabbua labbu tana. Bagaimana caranya? Ya, okoro sidappe bolata, yalleggai loro dese ro, yalleggai. Ya, siapa tahu engka koro kotora ro, engka temi coki, engka temi aga, yalleggai ro monri ro lapisan di atas. Nampa yale ro yawae ro. Itu lapisan bawahnya. Yale iku mattekkei, tasso yolo. Ya, dikeringkan dulu. Setelah dikeringkan, lai cabbu-cabbu ni. Cabbu-cabbu ni, tattu-tattu ni aga. Ye ku maladde ni, makanja ni rakkona, makanja ni rakkona ro, lai tanda-tanda ni. Ditanda-tanda ni. Iku makanja ni tandana, mancaji labbu ni koro, tataro ni okko toples e. Toples mo tasangi di. Iku kampokku ya tania toples nasangi, palese. Ya, palese dia. Engka ro kampokku deka, itaro ni ko palese, maka aga se palese, Pak, deka toples. Ko, ya moro pale. Ya. Itaro ni okko toples e, yero labbu tanero, nampa toki ko saliwenna. Toki ko makkeda, abu atau tanah alat tayamum. Nasaba narekko de toki, nasengi matu anakta beppa. Sebab pada tappana beppa e. Iya. Toki nokoro alat tayamum, itu setiap saat bisa kita pakai. Engka bali bolata malasa kasi, de nulle gessa wae, talengi ro. Talengi sesa, kadekkai alat tayamum, tapake. Atau idi malasaki, de tulle gessa wae, enaro tapake. Atau subuh, liwe cekkena. Tenre-tenreki narekko gessaki wae. Enaro tapake ro. Ya, untuk mengantisipasi ini. Nasaba matanra tu narekko meloki majjenne na, narekko tenre-tenreki ro, kere bulu-bulutta, kere bulu-bulutta itu isyarat bahwa jangan pakai air. Jangan pakai air. Ya, kayak naki engka pabberjama kada magampang mopa ero. Tu mappella wae. Tu mappella wae ya, bisa diantisipasi itu. Meloki mappella wae, mati komporo e, magai, de gaga gas. Magani ko makero? Meloki bali bolata cappu tu gasna. To maccenne sappa gas, de gaga pabbulu gas. Iyanaro antisipasi ro. Talani ro nalabbu tana ero, talani cedde okko ese'na kertasa'e atau ese'na baki-baki'e. Iyanaro tapake mattayameng ro. Ya. Jadi banyak manfaatnya ini. Untuk kita yang tidak bisa atau luka, puraki naira piso, maka dokter aja lalo nagessai waere. Narekko meloki masija kesembuhannya, pakeki labbu tana ye untuk mengantisipasi aja naga senero iro lotaro. Jadi okko bolata tapassadia ro matu. Sediakan itu alat tayamum untuk mengantisipasi, terutama narekko engka keluargata malasa. Keluargata malasa. Tabantui. Tidak bisa bergerak, de nulle kasi kedo-kedoi. Ini na tayamangi. Tayamangi wi. Bantu itu. Tabantu silessuretta. Jangan sampai maponco sunge'i. Naengka kasi sempajang de napegau'i. Naluru mate. Engka catatan terakhirna malaika'e. Ye tauwe ye de nassempajang namate. Magani ko makkero paro. Magani kira-kira ko makkero. Yeno riaseng su'ul khatimah. Accappurenna atau tongetta engka dosa maraja de tapegau'i. Jamaah yang dimuliakan Allah. Oleh karena itulah, pada bulan Sya'ban ini, okko uleng Sya'ban ye, mari kita pakanjaki. Tapakanjaki. Di samping meningkatkan ilmu kita, tapencengiwi ilmu kita dengan ibadah-ibadah yang lain. Jamaah yang dimuliakan Allah, engka narampe Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Narampe Nabitta makkeda, "Atani Jibril." Engkai Jibril poleka naseng Nabitta. Magi malaikat Jibril, Ri wettunna napoleka malaikat Jibril, kebetulan ero, kebetulan wettunna malaikat Jibril pas Lailatun Nisfi Sya'ban. Nisfi Sya'ban. Iyaro malaikat Jibril. Wettunna ka malaikat Jibril, "Ya Muhammad." Napudanga naseng malaikat Jibril, "Eh Muhammad. Hazihil laila tuftahu fiha abwabus samai wa abwabur rahmah. Fakum wa salli warfa' ra'saka wa yadaika ila samai." Makkedai malaikat, "Eh Muhammad, missamogi wenniwe. Iye wenniwe nasitujuangngi malam nisfu Sya'ban." Magi nisfu Sya'ban, makkeda malaikat Jibril, "Eh Muhammad, iye wenniwe ibukkai pintunna langi. Pintunna pammasewe, lebukkai." Jaji itu pale langi terkadang nabuka Puang Allah Ta'ala. Engkaro, engka sahabat, wettunna massempajang Nabitta, Allahu Akbar, engkaro doa iftitahna Nabitta, "Allahumma ba'id wa bain khataya," e Puang, pabelaika dosaku sibbela langi sibawa tanae. Tapi engka siddi sahabat taniro nabaca. Taniro nabaca, nabaca Nabitta. Aga nabaca? "Allahu Akbar kabira, walhamdulillah katsira, wa subhanallah bukratan wa asila." Iya, pada ero tabaca, ya, banyak tadi jamaah yang saya dengar itu yang dibaca. Wettunna pura mabbere selleng Nabitta, wettunna pura massempajang Nabitta, wettunna pura massikkiri Nabitta, giling Nabitta okko sahabana. Engka onnaro baca wettukku massempajang, "Allahu Akbar kabira, walhamdulillah katsira." Niga to baca ero? Niga to baca? Napenre siddi sahabat Nabitta ro, napenre siddi limanna. Eh, suruh po iya baca. Makkeda Nabitta, ri wettunna mubaca onnaro, wettunna mubaca, nabukka Puang Allah Ta'ala pintunna langi. Jadi itu pa narekko to massempajang, naero ibaca ro, nabukka Puang Allah Ta'ala pintunna langi. Begitu mulianya bacaan itu. Makanya narekko to massempajang, tabaca ero. Namo sempajang sunna, tabaca toi. Nasaba engka tu tau narekko sempajang sunna, de nabacai. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. De nabaca ero. Padahal, iyero baca-baca luar biasa pahalana ero. Nah, jadi narekko to massempajang sunna, tabaca toi ero. Allahu Akbar kabira, walhamdulillah katsiran. Nasaba engka tu to massempajang, iko massempajang perlu makanja'mo. Tapi ko massempajang sunna de. De namakanja sempajang sunnana. Iya, nasaba magai singkat-singkat maneng mi. Iya. Padahal itu narekko to massempajang, iya matotu Puang Allah Ta'ala isompa narekko massempajang perluki, iya matotu sempajang sunna, iya matotu Puang Allah Ta'ala matu isompa. Pakanjaki wi. Ya, tapakanjaki narekko to massempajang sunna. Jaji nabukka Puang Allah Ta'ala pintunna langi naseng malaikat Jibril wenni. Kemudian makkeda malaikat Jibrilu, nennia nabukka toi Puang Allah Ta'ala pintunna pammasewe. Pintunna pammasewe. Makkeda malaikat Jibril, "Hadhihi laila yuftahu fiha salasa mi'ati babi minar rahmah." 300 babanna pammasewe nabukka Puang Allah Ta'ala wenniwe. Wal maghfirah. Nennia nabukka Puang Allah Ta'ala pintu maghfirahnya. Onro batena Puang Allah Ta'ala nabukka pintu addampenna. Melo naddampengeng maneng sininna umma'mu Muhammad. Naddampengeng maneng wenniwe. Naddampengeng maneng sininna to madosae. Naiki makkeda malaikat Jibril, engka umma'mu Muhammad dikecualikan. Dikecualikan. De naddampengi. Ah, tennapodo deki gaga koro. Engka umma'na Nabitta, engka umma'na Nabitta de naddampengi. Engka umma'na Muhammad de naddampengi. Niga iyaro? Makkedai malaikat, "Man la yusyriku billahi." Orang yang mappadduero. Ya. Orang yang berbuat syirik, to mappadduero. Jadi hati-hati ki ini, hati-hati. Itu yaseng mappaddua, ada syirik besar, ada syirik pertengahan, ada syirik kecil. Ya. Contoh syirik pertengahan ini, hati-hati ki. Narekko engka tau minum pabbura. Minum pabbura. Biasa ki minum pabbura, Bu? Pak? Biasa, biasa manengi. Iko to malasa langganan. Narekko engka tau minum pabbura, naluru majjappa. Naluru majjappana ro, engka warekkadanna. Kada bennengngi tania pabburae. Bennengngi de winung Stop Cool, de upaja masemmeng. Ya umpamanya. Bennengngi de lau. Itu sudah syirik kecil, syirik pertengahan itu. Itu appaddallo tangngana itu. Magai. Seakan-akan iyenaro pabburaero pajjappaki. Iyenaro pabburaero na pajjappaki ro. Padahal saba' mi ro. Ya, saba' mi. Akkadaki alhamdulillah. Alhamdulillah, setelah saya minum obat, saya disembuhkan oleh Allah. Ya, iyaro kata-kata makanjaro, aja takkada bennengngi taniaro pabburaero, Bennengnge de wanre ampisiling, de upaja boro, umpamanya. De napaja mapeddi ulukku, umpamanya. Jangan gara-gara itu, yero nassabari ro seakan-akan kita yakini bahwa seperti itu. Ya. Passumpu saba'mi adanna gurutta. Ya. Jamaah dimuliakan Allah, hati-hati terhadap ini. Aga pi de naddampengi ri Puang Allah Ta'ala? Man kana sahira. Orang yang berbuat sihir, passehere, paddoti-doti. Ya, de tona gaga makkekku di. Engka mopa? Engka mopa. Ya, engka ro kampong ro ujokkai, makkada, iro naseng bali bola, Pak, ro mate maneng dua. Manakka mate dua? Makkada, pura sissehere. Temo ro sissehere, sekko dare'na. Okko dare'na sissehere okkoro. Pokokna mate maneng. Ya, langsung meninggal semuanya. Ternyata makkokkoe engka mopa sissehere makkaro. Ya, makanya hati-hati ki, hati-hati ki. Itu narekko to melo matinro tu, okkoni tu biasa engka sehere. Ya, makanya ada di dalam Al-Quran, surah di dalam Al-Quran itu neloreng Nabitta selalu dibaca ketika akan tidur. Surah gero, Qul a'udzu birabbil falaq. Ya, Nabitta tu napagguruang ero, setiap akan tidur, kumpulkan tangan, kumpulkan tangan, paddeppung limatta, nappa baca Qul Huwallahu tiga kali, kemudian sapu watakkaleta, baca Qul a'udzu birabbil falaq tiga kali, ya, seppung ko limatta, kemudian disapu mappamula yase lattu yawa capa jeta, Qul a'udzu birabbin nas, iseppungi ko limatta, kemudian disapu ke seluruh. Magai itu benteng itu. Benteng bagi orang yang dengki terhadap kita. To engkai masiriati ko idi. Itu yasengnge siriati, Pak. Bisa semua kalangan itu. Wedding maneng nakenna tauwe. Wedding maneng nakenna tauwe yang namanya iri hati. Dan semua orang berpotensi untuk iri hati. Berpotensi. Ketika pada-pada jamangnge. Pada-pada paggalung. Iya alena duppa yase. Iyaro bali galunna ro nanre balao. Nanre bekkang asena. Nanre ule. Biasa tu masiri ati ro. Aduh, alena kapang pakannewi. Pole memeng jokka-jokka ku tengngana galukku, enro kapang nasabari ro. Pada-padaki pabbalu. Tarala baluna. Tarala baluna bali balutta. Iya idi, de nakenna tarala. Biasa tu mompo siri atitta. Mappamula ele tu dade kasi gaga, mewewe ada. Ya, biasa ki nampori siri ati. Sama-sama partainya. Ya, macawe pemilu ya. Menang ya roi, ide to menang ini. Biasa nakenna siri ati tauwe. Momponi sanroi we. Ya, engkana sanro-sanro. Mega nasakkadai, pura memang itu. Memang ada salah data barangkali itu. Jadi semua orang berpotensi untuk seperti itu. Narekko momponi makkoro, magampang te masolang. Yeko magai ketika malam. Uppanna-uppanna matinroni tauwe napajokkani ero sehere'na ro. Weddinni masolang tauwe. Ya, makanya hati-hati ki, hati-hati ki. Engka gurukku ero makkeda we, lo wita naseng mata, Pak, yasengnge sehere. Wettunna ditugaskan ke Kendari, iyaro naseng api ro, luttu api ro. Tapi wettukku naseng ya melo lewu ro, makanja mo bentengku. Tapi iyaro wewe sikamara, de kapang nengka baca-baca. Iyaro nakenna ro. Iyaro nakenna bali ranjana ro. Ya. Wettunna nakenna naseng, Pak, langsung tidak bisa bicara. Tidak bisa lagi bicara. Ya, itu bahayana narekko nakennaki sere, nakennaki guna-guna makkoro. Makanya sebelum kita tidur, makanjaki, pakanjakiwi rampenna nyawata. Nasaba engka tu wettu ero memang magampang ladde nakenna sere. Iko magai waktu tidur, wettunna jambangi, wettunna ko WC we, agapi ri wettunna liwe cawana tauwe. Cawa talliwe-liwe. Ah, okko tu magampang ladde nakennaki sere tu. Ya, wettunna. Yang keempat, ri wettunna takkamenya tauwe. Takkamenya matawa tasagini. Makkita terru. Ah, yeko engka to makkita terru, Pak, tamparengi. Anatta ga makkita terru, atau lakketta makkita terru, tamparengi lakketta. Aja makkita terru. Magai, magampang ladde nakenna sere tau itu. Ya, makkita terru, bettuanna mannawa-nawa aga jasanna makkero. Mannawa-nawa sipali. Mannawa-nawa dega bettunna. Ya. Menghayal. Jadi orang yang selalu menghayal itu, makkita terru, bahaya ladde itu. Magampang ladde nakenna sere itu. Jamaah dimuliakan Allah, agapi de naddampengi Puang Allah Ta'ala, orang yang pertama tadi syirik, yang kedua orang yang menggunakan sihir, kemudian kahinan. Ya, sanro-sanro ewe, sanro-sanro patteppu-teppu e. Narekko sanro patteppu-teppu, de naddampengi ri Puang Allah Ta'ala. Ya, de naddampengi ri Puang Allah Ta'ala itu. Pada malam nisfu Sa'ban. Aw masyahinan, orang yang bermusuhan, siammekko-mekkoreng, to si bombe, to si macci. Ya. Narekko engka to siammekko-mekkoreng, ya, siammekko-mekkoreng ero si macci de nasewa ada. Pada malam nisfu Sa'ban, de naddampengi ri Puang Allah Ta'ala. Ya, de naddampengi ri Puang Allah Ta'ala. Lakkai ga siammekko-mekkoreng, okko benena. Biasa to tu makkoro. Ya. atau anak dengan orang tua, siammako-makoreng, atau bersaudara, atau mabbali bola, atau sikampong, pura sipoji naluru siammako-makoreng, pura mappangewang siammako-makorengngi. Pada malani Pung Sabbang, de nalolongi addampenna Puang Allah Ta'ala. Makanya di mana engka hadir, terutama itu narekko to mabberjama. Engka adanna gurutta makkeda, itu narekko to mabberjama, jangan hanya untuk salat. Engka to lo masiji untuk massempajang metto mi. Padahal itu narekko to mabberjama, meloki silaturahmi. Silaturahmi, puraki majjama-jamaki, padatta pabberjama. Magi meloki silaturahmi. De nasempa mabberjama setiap hari begitu, nanti hari Jumat. Ketika hari Jumat, nappaki siruntu, majjama-jamaki. Massilaturahmi di situ, pakanjaki saddampeng-dampengi. Magi, masjid itu melo yonroi untuk pakanjaki assiammamaketta. Ya. Nasaba engka to makkekewe, karena kesibukan kita, pada-padaki pagawe, pada-padaki pabbalu, pada-pada gangkanna kesibukannya, jarang isiruntu. Okko masiji e, nappaki siruntu. Narekko siruntu ni, to saddampeng-dampeng. Ya, taddampeng-dampeng maga tu kadatta maga. Siatanna-tannaiki makkaro supaya makanja assiamaketta. Kemudian selanjutnya, au mudmina khamrin. Engka de naddampengi Puang Allah Ta'ala, narekko engka tau napannennungeng simata minung anu mappewajuro. Ya, iyaro seng anu mappewaju mega rupanna makkekewe. Ya, anu mappewajuro, sininna weddingngi pattedding akkaletta, weddingngi pamabuk dan lain sebagainya, muttama maneng koro. Agapi, iyanaritu ala zina, ya. Musirrang ala zina, to mappangaddiwe. Agapi, au ala riba, manrewe riba. Agapi, au akan liwalidaihi, iyanaritu to engka madoraka di to de pajajianna. Juga malah nisfu Sabang itu, de naddampengi ri Puang Allah Ta'ala. Agapi, au nammaman, to engkae napoji mappitanna. Aga isse mappitanna? Nateppu tauwe anu de nakkua, mappitanna senna itu. Iya, aja lalo ga makkoro. Agapi, au qati rahim, ini yang tadi ini. To engkae pappettu assisumpungenna. Nigi-nigi tau pegau iye. Engkae nateppu Nabitta, ya, nateppu malaikat Jibril, ya. Itu tidak mendapatkan nanti ketika malam nisfu Sa'ban, iyanaritu addampenna Puang Allah Ta'ala. Oleh karena itulah, nah, ini beberapa literatur yang saya buka ini, bahwa pada bulan Sya'ban ini, amalan-amalan yang pernah kita lakukan semakin ditingkatkan. Semakin ditingkatkan. Pas masuk bulan nisfu Sya'ban, okkoniro tapassangka-sangka ro. Tapassangka-sangka koro bateta makkasiwiang. Magi, ternyata malam nisfu Sya'ban nanti itu sininna engke parlotta. Parlotta natarima Puang Allah Ta'ala. Kesempatan untuk berdoa nanti pada malam nisfu Sya'ban. Engka narampe Nabitta ye, makkeda engka lima wettu de natolla Puang Allah Ta'ala sininna elodongenna atanna. Iko magi ro, termasuk Lailatul Jummah, wenninna Jumat. Agapi, Lailatul Isyrin min Muharram, pada 10 Muharram. Agapi, wa Lailatul Nisfi min Sya'ban, malam nisfu Sya'ban, tanggal 15 pada bulan Sya'ban. Wa Lailatul Idaini, nennia malam dua Idul Fitri dengan Idul Adha. Jadi sininna wenni-wenni napilih Puang Allah Ta'ala ye, makanja ipassangka-sangkai, dimaksimalkan bateta makkasiwiang. Oleh karena itulah, mudah-mudahan nanti nawerengngi Puang Allah Ta'ala lampereng umur, lampereng sunge, kita mendapatkan nisfu Sya'ban ini, ipassangka-sangkai matu koro. Yakkitaurengngi, yakkitaurengngi siapa tahu inilah tahun terakhir kita. Yakkitaurengngi. Ya, saya pribadi, narekko majaja peneddinga, biasa ka makkeda, "Meloni kapang malaika Izrail reddu nyawaku." Narekko majaja penedding sekkeda, "Macaweni kapang umuru iye." Jadi selalu seperti itu sehingga ipassangke-sangke bateta massempajang. Termasuk sempajangnge. Tabe Budi, narekko iya wengngerangngi, makkeda ka siapa tahu, iyena sempajang terakhirku ye. Iyena sempajang terakhirku ye. Narekko pajaka matu massempajang, engka toni malaika pencabut nyawa ini, malaika Izrail, malaika malakal maut, male nyawaku ye. Makanya selalu setiap tama wettuewe wakkata-katai pakanjaki sempajakku. Iya. Narekko tamani wettu bani pabbangnge, de nagaga kegiatan yang lain kecuali ipakanjakiwi bateta molo ri Puang Allah Ta'ala. Magai, siapa tahu itulah terakhir kita. Apalagi macoco umurutta. Iya, yang kepala-kepala tujuh. Engka kepala tujuh kapang koe? Oh, mega. Ya, mega na kepala delapan nih, kalau ada kepala delapan. Iya. Yang kepala-kepala enam, ya, kepala-kepala enam, hati-hati ki. Ya, apalagi narekko kepala tujuh nih, hati-hati ki. Magai catatan akhir, catatan akhir. Okkoro sura amalata ro, melo kesarekkuammengngi adalah dalam keadaan kita beribadah. Bulan Syaban ini adalah bulan untuk menyetor, istor untuk amalatta sarekkoammengngi catatan kita adalah dalam keadaan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah dimuliakan, mudah-mudahan aga pettu kepada kesempatan ini engka napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.